Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ разы лӕууӕг хӕстӕ эффективонӕй дӕр скъуыддзаг кӕнын. Мидхъуыддӕгты министрады автопарк фӕфылдӕр ног машинӕтӕй. Теоретикон ӕмӕ практикон ахуыртӕ. Ахӕстоны кусджытӕн сӕ цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн уагъд цӕуынц ахуыртӕ. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзӕуттӕ. Зындгонд тренертӕ Заситы Владимир ӕмӕ Тедеты Нодары номыл турнир бахӕццӕ кӕронмӕ. Мидхъуыддӕгты органты кусджытӕн баконд ӕрцыд стыр лӕвар. Сӕ автопарк фӕфылдӕр ног машинӕтӕй. Уыдон уӕрст ӕрцыдысты министрады дӕлхӕйттыл. Бӕстондӕрӕй науӕдзхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ профессионалон бӕрӕгбоны размӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады автопарк фӕфылдӕр ног автотранспортон фӕрӕзтӕй. Ӕдӕппӕтӕй 43 ног автомашинӕйы. Ног техникӕйы ӕхсӕн сты куыд рог автомашинӕтӕ, афтӕ хъомысджынтӕ дӕр. Куыд зӕгъӕм, УАЗ ӕмӕ Нива. Машинӕтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты цытджын уавӕры. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли арфӕ ракодта мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ног автотранспорттӕ ифтонг кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ног автотранспорт кусджытӕн фадат кӕй ратдзӕн сӕ разылӕууӕг оперативон службӕйон хӕстӕ ноджы эффективонӕй дӕр ӕххӕст кӕнынӕн. Отрадно отметить, что возможности сотрудников Министерства внутренних дел улучшаются. Улучшаются и в плане техники, которую мы сегодня здесь видим. Улучшаются и технические возможности. И это говорит о том, что эффективность работы сотрудников Министерства внутренних дел он будет расти. Сегодня правопорядок в Республике Южная Осетия полностью лежит на ваших плечах. И хочу отметить, что вы с этим прекрасно справляетесь. Ног техникӕ байуӕрстой мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд дӕлхӕйттыл, афтӕ ма горӕты ӕмӕ районты управленитыл. Фараст автомашинӕ грантӕй та лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон автоинспекцийӕн. Главнокомандующий начальник ГАИ для получения транспортных Бирӕ фенчондӕр. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь арфӕ ракодта мидхъуыддӕгты органты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн, республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй сӕм ахӕм хъусдард кӕй ис, уый тыххӕй. Те задачи, которые перед нами поставлены Верховным главнокомандующим, высшим руководством республики, уверен, что будем выполнять с честью и достоинством. И те надежды, которые возлагают на нас народ Южной Осетии, будем выполнять с честью и достоинством. Я хочу выразить благодарность Анатолию Ильичу Бибилову за ту помощь, за те волевые решения, которые он оказывал нам. Цытджын хайы фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг азылд ног автотранспортон фӕрӕзтыл. Ног автотранспорт самал кодтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдисимӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады ног техникӕ ифтонг кӕныны фӕдыл ныры этап у ӕртыккаг. Базырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Милицийы боны цытӕн уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ хӕстон ӕхсӕнгарзӕй ӕхсынӕй. Хӕццӕ райста авд командӕ. Ӕхсӕнгарзимӕ архайынӕй сӕ арӕхстдзинад сӕрмагонд хыгъды ӕвдыстой 30 адӕймаджы бӕрц. Ерысты хайадисджытӕ сӕххӕст кодтой цалдӕр фӕлтӕрӕны. Милмӕ ӕхстой ӕртӕ позицийӕ – лӕугӕйӕ, уӕрагыл лӕугӕйӕ ӕмӕ хуысгӕйӕ. Дистанцитӕ уыдысты 100, 200 ӕмӕ 300 метры. Ерысты уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг сты балтӕ ӕрӕмбырд кӕныны фӕстиуӕгӕн. Сӕрмагонд ӕмӕ командон хыгъды ерысты уӕлахиздзаутӕ систы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды минӕвӕрттӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Хъахъхъӕнынады министрады полигоны. Сӕ нысан у спорты хицӕн хуызтӕ популярон кӕнын ӕмӕ мидхъуыддӕгты органты кусджыты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Участники соревнований выполняли упражнения по программе курса «Стрельб» 2000 года. По итогам соревнований и по подсчету набранных очков первое место заняла команда ОМОН Республики Южная Осетия. На второе место вышла команда отряда милиции специального назначения криминальной милиции Республики Южная Осетия. И на третьем месте команда управления внутренних дел города Цхинвал. Ахӕстоны кусджытӕн уагъд цӕуынц теоретикон ӕмӕ практикон ахуыртӕ, кӕцыты нысан у кусджыты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Уыдон куыд ӕмӕ цы уавӕрты уагъд цӕуынц, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Сӕрмагонд сконды цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн ахӕстоны кусджытӕн уагъд фӕцӕуынц куыд теоретикон, афтӕ практикон ахуыртӕ дӕр. Теоретикон ахуырты рӕстӕджы уыдон базонгӕ кӕнынц психологи ӕмӕ педагогикӕйы сӕйраг фарстатимӕ, афтӕ ма сын амонынц уагдоны территорийыл бар кӕмӕн нӕй, ахӕм предметтӕ ссарын дӕр. Лекцитӕй дарддӕр ма ахуырты рӕстӕджы кусджытӕн раттынц цӕстуынгӕ пособитӕ дӕр. Оперативон службӕйӕн хӕстӕ ӕнтысынӕй хӕс кӕныны тыххӕй ахӕстоны кусджытӕн ахуыртӕ уагъд фӕцӕуынц физикон цӕттӕдзинадӕй дӕр, кӕцыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уыдонӕн уагъд ӕрцӕуы аттестаци. Ацы хъуыддаг хъӕуы, цӕмӕй саргъ кӕной алы адӕймаджы фадӕттӕн дӕр. Сотрудники в количестве 15 человек сдавали индивидуальные зачеты по физической подготовке. Уровень подготовленности можно оценить на удовлетворительный. Подобные сдачи нормативов у нас проводятся каждый квартал. В конце года мы подводим, то есть мы проводим итоговые занятия. Итоговые занятия и сдача нормативов. Те, которые сегодня не сдали, то есть не уложились в нормативы, с ним будет проводиться определенная работа. Я думаю и надеюсь, что в последующем они достойно сдадут все нормативы. Марш! Абон нормативтӕ лӕвӕрдтой ахӕстонмӕ кусынмӕ бацӕуын чи фӕнд кӕны, уыдон. Ӕвзонг лӕппутӕ дих ӕрцыдысты къордтыл. Уый фӕстӕ этаптӕм гӕсгӕ лӕвӕрдтой юстицийы министрад сын развӕлгъау цы нормативтӕ бабӕлвырд кодта, уыдон. Се ппӕт дӕр сӕххӕст кодтой сӕ разы лӕууӕг хӕстӕ. Нормативтӕ цы довод кодтам, афтӕ Ма дорддӕр дӕр сӕттӕ кӕнджытӕм сайын ноджы хуыздӕр сдовод кӕнӕм иннӕ хатт. Охӕстон кусӕн уже иу сӕмбудом изӕры футболӕй хъозынмӕ дӕр дисгӕ дӕр кӕнӕм, охуыр нӕ кӕнын ма. Е нормотивтӕ сыздовод кодтон ма сӕ иннӕ хатт ноджы хуыздӕр дӕр сыздовод кӕнджыстӕм. Юстицийы министрады уагъд цы реформӕтӕ цӕуынц, уыдон нысан ӕрмӕст ахст адӕмы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын нӕу, фӕлӕ ма кусджыты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын дӕр. Афтӕ ма сын амонынц, адӕмимӕ куыд кусын хъӕуы, уый дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахӕстоны кусджыты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны хъуыддагмӕ здӕхт цӕуы стыр хъусдард. Сегодня мы проверяем уровень физической подготовленности кандидатов, которые устраиваются на службу в уголовно-исполнительную систему. Сдаются нормативы бег 100 метров, 1000 метров, подтягивание на перекладине. По итогам сданных нормативов будут решаться кадровые вопросы о приеме на службу. Ӕрвылбон дӕр ахӕстоны кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ профессионалон хӕстӕ, кӕцытӕ фылдӕр хатт баст вӕййынц тӕссагдзинадимӕ дӕр. Физикон цӕттӕдзинад размӕ кӕны ахсджиаг миниуджытӕ, тых, фердӕхтдзинад. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ физикон цӕттӕдзинадӕй нормативтӕ лӕвӕрд кӕй цыдысты горӕты стадионы, ахӕстоны къухдариӕгады ӕмӕ квалификацион медицинон кусджыты цӕстдарды бын. Бязырты Стелла, Гӕззаты Лена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет банысан кодта тӕссаг тенденци, кӕцы баст у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕныл Уистӕйы хъӕуы районы оперативон уавӕр кӕй фӕивта, уыимӕ. Бӕстондӕрӕй науӕдзхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Ацы хъуыддаг баст у Гуырдзыстоны тыхон структурӕты кусджытӕ ӕхсӕнгарзӕй кӕй спайда кодтой, уыимӕ. Афтӕ ма ӕнӕтӕхӕг аппараты алыхуызон нырыккон системӕтӕй спайдагӕнгӕйӕ развӕдсгӕрст кӕй уагъта, уый ӕмӕ арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕутӕ Чъорчъона, Къоби ӕмӕ Къодайы хъӕуты цӕрджытыл бандавын. Ацы архайдтыты нысан у Хуссар Ирыстоны ныхмӕ ӕнӕбындурон ӕмӕ провокацион архайдтытӕ раразмӕ кӕнын, Гуырдзыстоны цӕрджытӕн ӕмӕ дунеон ӕхсӕнадӕн систематикон ӕгъдауӕй мӕнг информаци хъусын кӕнын. Афтӕ ӕвдӕм ноябры Хашуры муниципалитеты цӕрӕн пункт Къобийы рдыгӕй Гуырдзыстоны полицийы уӕлӕмхас тыхты уӕвӕн бынаты рдыгӕй фондзыхсӕз хатты иугай нӕмгуытӕ ӕмӕ автоматикон ӕхсӕнгарзӕй цыбыр ӕхстытӕ фӕкондӕуыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнырдӕм. Ӕстӕм ноябры авдсахат ӕмӕ ӕртын минутыл бӕрзонд бынат 903 ӕмӕ дыууӕрдыгӕй, кӕцы ис Хуссар Ирыстоны Знауыры районы Уистӕйы хъӕуӕн ныгуылӕнырдыгӕй, Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет арӕнгӕрон службӕйы постмӕ ӕввахс бынаты фехстӕуыд авд-аст хатты. Ӕхстыты фӕстиуӕгӕн ничи фӕцӕф ӕмӕ хъыгдард не рцыд арӕнгӕрон инфраструктурӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма стӕм ноябры фондз сахаты ӕртын минутыл Карелы районы цӕрӕн пункт Къодайы ӕрдӕгӕй бафиппайдӕуыд чысыл гуырахстхӕстон ӕнӕтӕхӕг аппарат, кӕцы цасдӕр рӕстӕг тахт Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны уылтыл. Уый фӕстӕ та атахт цӕрӕн пункт Абанойы рдӕм. Уымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ Карелы муниципалитеты цӕрӕн пункт Къодайы цӕрджытимӕ хӕстон конфликты фӕдыл раздӕр сӕ информацийы куыд хъусын кодтой, уый хынцгӕйӕ, паддзахадон ӕдасдзинады комитеты бар-ӕнӕбары хъӕуы афтӕ хуыйнӕг. Цънелисы кризисы райрӕзты фӕдыл комментаритӕ дӕттын, кӕцыйӕн сценировкӕ сарӕзтой Гуырдзыстоны сӕрмагонд службӕтӕ ӕмӕ кӕцы тӕссаг у паддзахадон арӕны хаххыл хотыхджын ныхмӕлӕудмӕ рахизынӕй. Уыцы рӕстӕджы уӕлдай ӕнӕразыдзинад ӕвзарын кӕны Евроцӕдисы ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты позици, кӕцытӕ сӕ хъус нӕ дарынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕныл уӕвӕг Тбилисы режимы тыхон структурӕты архайдмӕ, фӕлӕ ма сӕ разӕнгард кӕнынц сӕ провокацион ӕмӕ фӕткхалӕн архайды дӕр, кӕцыйы нысан у уавӕр дарддӕр дӕр ӕндыгъддӕр кӕнын, хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет. Базарты Стелла Татата Оксана информацион рауагъд абон. Райгуырӕн зӕхх, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ уарзын фыдӕлты хъӕзныг историйӕ сӕрыстыр уӕвын диссаг нӕу кӕцыфӕнды нацийы адӕймагӕн дӕр. Фӕлӕ адӕймагӕн дӕр бӕстӕйӕ куы уа, уӕд ацы хъуыддаг у кады аккаг. Ирон ӕвзаг чи ахуыр кӕны ӕмӕ нын нӕ культурӕмӕ чи цымыдис кӕны, уыцы уӕрӕсейаг политологы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ирыстон дӕ лӕгӕдӕ нӕ бафыстон сӕты, нӕ бафыстон сӕты. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты. Видеороликы зыны политолог Александр Сергеев. Ирон культурӕ, ирон адӕм ӕмӕ Ирыстонимӕ баст цы у, уымӕн табугӕнӕг. Видео систой Александры студенттӕ Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иуы ӕмбӕстӕгтимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Александр ирон ӕвзагыл цы зарджытӕ зоны, уыдонӕй ацы зарӕг иунӕг нӕу. Уый ма ахуыр кӕны ирон ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр. Я этим очень горжусь на самом деле, потому что осетины это очень надежные друзья в первую очередь. Люди очень, очень порядочные в основной своей массе, и в них нету хитрости, что очень приятно. Юридикон зонӕдты кандидат, Мӕскуыйы паддзахадон юридикон академийы доцент Александр Сергеев банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕмы фыццаг рады дӕр цымыдис кӕны сӕ раст ӕмӕ ӕргом ныхас, афтӕ ма национ ӕмвӕзадыл сӕ хъӕбатырдзинад дӕр. Уый Ирыстонмӕ бацымыдис кодта нӕуӕдзӕм азты кӕрон, ӕмӕ йӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ бон ферох кӕнын нӕу. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ирон фынджы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фынджы фарсмӕ бадыны культурӕ, афтӕ ма иумиаг сисгӕйӕ ахӕм ӕмбарынад куыд ӕгъдау дӕр. Понравился этот народ, его культура, его обычаи, его чувство собственного достоинства, его героизм, его такой патриотизм общероссийского уровня и значения. Я был просто восхищен, я был влюблен в Осетию. Уважение к старшим, уважительное отношение друг к другу, особое отношение к природе, традиционность быта. Восхищает глубоко очень отношение вот молодого поколения, ребят и девчонок между собой. Александр Сергеев у цалдӕр чиныджы ӕмӕ зонадон статьяты автор. 2014 азы Мӕскуыйы мыхуыры рацыд йӕ чиныг «Современная Южная Осетия. Уроки и вызовы». Чиныг фыст ӕрцыд августы хӕсты цаутыл ӕмӕ хӕсты фӕстӕ не взонг паддзахады размӕцыды фӕдыл. Тыбылты Эльвира Тататы Оксана информацион рауагъд абон. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» бацӕттӕ кодта ног проект. Ныр та конкурс уагъд цӕуы хуыздӕр кафӕджы ном райсыны фӕдыл. Конкурсы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гуыбуста Гундайы репортаж. Кӕронмӕ бахӕццӕ телепроект «Кафты ӕвзарӕн турнир» ахуыргӕнджытӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй йӕхицӕн ӕрӕмбырд кӕна командӕ. Алчидӕр архайы уӕлахиздзау сфӕвыныл ӕмӕ кусы дывӕр тыхтӕй, цӕмӕй жюрийы уӕнгтӕн равдиса ирон кафты фӕдыл йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ арӕхст, йӕ кафты рӕсугъддзинад. Конкурс ис йӕ тӕмӕны хайадисӕгӕй ма проекты баззадысты ӕртындӕсӕй. Растдӕр уыдон тох кӕндзысты хуыздӕр кафӕджы ном райсыныл ӕмӕ сӕйраг приз рамбулыныл. Кафт у ахӕм фӕзуат, цыран кафджытӕн сӕ бон у сӕ курдиат равдисын. Жюри сӕрмагонд хъусдард здахы ӕрмӕст кафӕджы хореографион бӕрӕггӕнӕнтӕм нӕ, фӕлӕ ма ахсджиаг у уыдон музыкӕ куыд хатынц, уый дӕр. Жюрийы сконды сты сгуыхт артисттӕ Тедеты Валентина, Медея Гугутишвили, Ӕлборты Гемир, Быценты Геннадий. Уыдон куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ кафджытӕ се ппӕт дӕр сты раппӕлыны аккаг, фӕлӕ конкурс уӕддӕр у конкурс ӕмӕ хъӕуы ӕмбарын курдиатджындӕр кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн, уый. Уыимӕ иумӕ ма жюрийы уӕнгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, телеуынынадон проект хорз разӕнгардгӕнӕн у, ӕвзарӕн тур чи нӕ рацыд, уыдонӕн. Ныр уыдон сӕхиуыл кусдзысты фылдӕр. Ну, во-первых, я хочу сказать, что за последнее время в Южной Осетии то, что начали дети заниматься хореографией почти во всех школах, это очень сильно радует. Спасибо хочу сказать абсолютно всем руководителям, кто затеял этот проект. Дети очень красиво танцуют, очень хорошие. Красиво-то все танцуют, но все одинаково танцевать, естественно, не могут. Мы постарались отобрать Хорз проект у тынг ирон кафты ӕмӕ кафты кӕй пропаганда кӕнӕм ӕмӕ йӕ кӕй кӕнджыстӕм ноджыдӕр, уый тынг хорз хъуыддаг у. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыстытӕ ноджы. Мах аныхас кодтам конкурсы хайадисджытимӕ ӕмӕ нын ӕхсызгон у, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ нысан кӕй у уӕлахиздзау суӕвын. Абон ацы проектмӕ бацӕттӕ кодтон кафт Амазонка мӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй жюриты зӕрдӕмӕ фӕцӕуын. Ныфс мӕ ис, цӕмӕй бахауын искӕцы наставникмӕ ӕмӕ рамбулын проекты сӕйраг приз. Бацӕттӕ кодтон хӕххон кафт. Ӕз алцӕмӕ дӕр цӕттӕ дӕн, ӕз ӕрбастӕн ардӕм, цӕмӕй мӕхи фенын кӕнон, равдисон, куыд ирон лӕг. Цӕмӕй жюрийы жюрийӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Бастан проектмӕ сӕйраг маджы хайад райсын. Кӕд тынг тыхстӕн, уӕддӕр дзӕбӕх акафыдтӕн. Цӕмӕй акафон рамбулон сӕйраг приз. Радон хыгъдон концерт уагъд ӕрцӕудзӕн сабаты. Проект уадзӕг Мамиты Григорий банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы рӕстӕджы уый кафджытыл афтӕ сахуыр ӕмӕ сын хӕрзбон зӕгъын уымӕн ӕнцон нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын вӕййы алыхатт дӕр. Ӕз амонӕг дӕн. Фӕлӕ дӕр зын вӕййы, фӕлӕ конкурс у конкурс. Чидӕр хъуамӕ ахиза проектмӕ, чидӕр хъуамӕ ма ахиза, уагӕвӕрд афтӕ у. Иннӕ хатт ма бакусдженис йӕхиуыл ӕмӕ уыдженис проект дӕр мӕм булгӕ дӕр кӕнин ракӕнын. Проекты хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц чысыл нӕу. Куырдиӕттӕ дӕттынц ныры онг дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, проектмӕ алкӕй райсынӕн фадат нӕй. Фӕлӕ Мамиты Григорий ныфс куыд бавӕрдта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн, цӕмӕй сорганизаци кӕной дыккаг сезон. Уый хорз фадат уыдзӕн конкурсы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Нӕмӕнгӕй уыдзӕнис телепроект дыууӕ. Телепроект Кафт! Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд. Абон. Традицион сси зындгонд тренерты рухс номарыны нысанӕн турниртӕ уадзын. Ныр дӕр та ахӕм ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты футболӕй. Къуырийы дӕргъы уагъдцӕуӕг турниры фӕдыл у нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзы репортаж. Абон кӕронмӕ бахӕццӕ тренертӕ Зассеты Владимир ӕмӕ Тедеты Нодары номарӕн турнир футболӕй. Хъӕзтытӕ уагъд цыдысты къуыри дӕргъы. Ерыстӕ сорганизаци кодтой республикӕйы тренертӕ, футболон скъола «Фӕранк»-ы директор Цхуырбаты Николай сӕргълӕудӕй. Призтыл тох кодтой хсӕз командӕ, кӕцытӕ архайдтой ӕртындӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы футболисттӕ. Аст турнир мах уазӕм фонджаз фӕдфӕдыл айвазӕм. Мӕ сывӕллӕттӕм дӕр кӕсын байдавӕм, цӕмӕй куыд сӕттӕ сты, куыд сусых сты. Мӕ дарддӕр ӕфсӕдтыл кусын мах дӕр хъуагдзинӕдтыл, цӕмӕй сӕ хъазт фӕхуыздӕр уа. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы командӕ дӕр иннӕтимӕ фембӕлд фӕйнӕ иу хатты, ома алы командӕ дӕр ӕдӕппӕтӕй акодта фондз хъазты. Владимир Борденович это был уникальный человек. С детства мы вместе выросли, в футбол вместе играли, потом тренерской деятельностью тоже вместе занимались. Неоднократно мы ездили на соревнования. Он душу был готов был отдать детям. Не знаю, я такого момента не помню, что даже во время войны он ни один раз тренировку не пропускал. Турнир не только в честь, но еще есть у нас был такой знаменитый мастер спорта СССР по тяжелой атлетике Нудар Тадаев. Гуппа, по кличке его вот называли Гуппа. Вот и когда вместе с ним он погиб. Вот в честь него тоже турнир проводится, не только Вова гостей, но и в честь Тедаева Нудара. Ну, турнир, как говорится, проходит на хорошем, должном, должном высочайшем уровне проходит. Очень хорошие команды, 6 команд всего собралось по республике. Хочу поблагодарить наших, тех людей, которые нам помогают организовать данный турнир. Ими являются, значит, наши друзья Битев Сергей, Узитаев Эдуард, Цхаурыбов Владимир и Засев Сергей. Хъӕзтытӕм каст Зассеты Владимиры фырт Ӕхсар. Уый бузныг загъта турниры организатортӕн. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын турниры организатортӕн, ас турнир чи сарӕзта, хайад чи сывӕллӕттӕ исын, чи сывӕллӕттӕн дӕр бузныг фӕнды зӕгъын, мӕ фыды ном мын кӕй нӕ рох кӕнынц, ӕмӕ йын йӕ ном кӕй ӕвӕрынц, уый тыххӕй. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ схорзӕхджын кӕныны церемонийы хайад райста республикӕйы футболы федерацийы президент Джиоты Алан. Уый банысан кодта, ерысты ӕмвӕзад азӕй-азмӕ кӕй кӕны бӕрзонддӕр. Ну, уже пятый год мы проводим турнир, посвященный Владимиру Засееву. И я считаю, что это, во-первых, дает какой-то стимул нашей молодежи, нашим ребятам, вот, которых тренировал Владимир. Засеевы. Вот молодежь, которая сейчас у нас растет, да, они с каждым годом прибавляют. И каждый турнир, вот из года в год, проводя турнир, посвященный Засееву, да, вот ребята проявляют себя там. Там уже наблюдая за каждой командой, там можно уже даже выбирать детей, да, которые вот действительно уже стараются, и можно за ними наблюдать, и в дальнейшем, может быть, они даже сыграют большой футбол. Турниры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста командӕ Ир-1, дыккаг ссис командӕ Ир-2 ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Знауыры районы командӕ Прони. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕй ӕмӕ кубоктӕй. Хуриты Батрадз, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.